Hello, I'm Miss A. Soma. Welcome back. This video is the shortcut for learning Japanese part 3. In my last video, I mentioned that I'll introduce how to make negative form without using verbs, conjugations. Before that, at first, let's begin with the common way of making negative forms. Here we go. Nai is an adjective, which means there is no. For example, リンゴがない. There is no apple. お金がない. We have no money. When we attach nai onto adjective and verb, they become negative form. In the case of adjectives, we should change last e into ku, then attach nai after that. For example, かわいい turns to かわいくない。おいしい turns to おいしくない。And if you make it polite, then かわいくないです。We should attach desu after nai for making polite and negative forms. かわいい。かわいくない。かわいくないです。おいしい。おいしくない。おいしくないです。And about verb. In the case of verbs, we should change last u into a and attach nai after that. For example, 歩く turns to 歩かない。歩かない。買う turns to 買わない。買わない。In the case of lu verbs, we should cut last lu and attach nai after that. For example, 見る turns to 見ない。寝る turns to 寝ない。見ない、寝ない。And if you make it polite, です or です。We can make polite and negative forms just by attaching です or です after nai. And I recommend using です form in conversation. In writing, です is better. 歩かないんです。買わないんです。見ないんです。寝ないんです。歩かないんです。買わないんです。見ないんです。寝ないんです。If you can make mas form, 歩く becomes 歩きます polite, and then ますず negative form 歩きません歩きません歩きません買いません買いません見ません見ません寝ません寝ません歩きません歩かないんです They are almost the same meaning. So, even if we use です form, when we make negative form, we have to study u verb or lu verb. It's still difficult. You might say that. Don't worry. There is still the secret trick. じゃん。んじゃない。んじゃない。んじゃないんです。They are just for conversation, not for writing, not for test. But they can be followed after any verbs and any adjectives. Dictionary forms. For example, 歩く walk 歩くんじゃない歩くんじゃない not walk 歩くんじゃないんです買う to buy 買うんじゃない買うんじゃない買うんじゃないんです見る to watch 見るんじゃない見るんじゃない見るんじゃないんです寝る sleep 寝るんじゃない寝るんじゃない寝るんじゃないんです Actually, just んじゃない sounds rough and has different usages, so it's easily to be misunderstood. So I recommend using んじゃないんです often.
かわいいんじゃないんです。おいしいんじゃないんです。If you want to make it in social business situation, you should use のではないんです。のではないんです and んじゃないんです。They are the same. んじゃないんです is originally のではないのです。It's just the sound system. They are the same. You can find のではないのです expression in many articles or novels, but it sounds odd, so many Japanese people use のではないんです in business scene. 彼はかっこいいんじゃないんです。かわいいんです。or 明日は勉強するんじゃないんです。遊ぶんです。They all are okay.If you are really good at making mass form, please use mass form. Please study verbs and verbs to learn how to make their nai and mass forms correctly. You can survive with んですand んじゃないんです until you master these verb conjugations. んです、んじゃないんです。使ってみてください。So the summary of these 3 videos are just one word can be a sentence. We can make polite forms and negative forms somehow without verbs conjugations. I've introduced these expressions. 歩く、歩く、歩くんです。歩くんですか？歩くんですね。歩くんじゃない。歩くんじゃないんです。And we can say 歩くか。歩くね。歩くんじゃないか。歩くんじゃないね。歩くんじゃないんですか？歩くんじゃないんですね。I will make videos about them later. ありがとうございました。お疲れ様でした。See you! 振り袖だから振っとこうかな。振り袖。